Gavande og velkommen til årsmøte som vi er an Anetnum. Vi får begynne vi Øyna Sanchez som heter Nå skal du høre, som er en av de nødvendige sangene til Torleif og, og, og Osbjørn, som vi har er hørt i kjørskvalget og gjennom samrøve av møtenen. Så gjerne kommer Søymen Persson Jakobsen at å ha formansfragring. Etter annet så hører vi et mannskjøret og tvørere ved Sanchez noen kviskjælen og syrtja. Og så kommer jeg selv til å

Tid og sida vi en skutja, ta vers jo i fellaskap, edla einenje, veri jastelle velkommen til hessa formatsfragring. Og Arne kom ja deila nekkar tankar vittikon, vil jeg letja løtna ui herra sentur. Kjæri himmelse feir, vi kunne kjanna en byrja løtna vi takkar bøn. Takk fyrir tuin kjærleika, vi tuin kjærleika, vi tuin kjærleika, vi tuin kjærleika, vi tuin Löver, har vi har sett lov, og opprest. Takk for at du kattler og en sender mennesker ut vi Takk for kyrk og misjonsarbeid i hele landet. La sikning til å kvile i vrokken. En vi blir om andans, fytler og vilja til å vi lov i åkere. La til omsorgene til å gjøre oss til åkere være mer og mer mest av den nærmere til å og bønne, så vidt av gjerstene kom noen fekkene som frelset og glædje seg å ha som tog ikke vi åkken. Takk fyrir det så henne og meningsfullt inn i alt. Løst til noen eisen i fire åkken, så vidt vi da vil det kunne bli. Kjenn meg veier, kunne gjøre meg leier til Amen. Og la meg bare legge fire via stedfestene, At 2020 er at halts heiligt år og vekna Covid-19 vi er formast fra grænsen flott til stormuttene og i vera helten og i hesson døvun. Og vi i stårare produksjon kon vi nu eisne njota teg anetna. Om herren er i same og gods år verar om allar evir så er, ikkje tykk no si a, tå mång virskift i hesson heime som vit itche roa iver. Og vi, korona, er en læring som staurer omkostnægjer og kanska eisne byrjanen til nudja leir er genka. Og vi er som tankon i hoa huxi, vi og vi gleie eisne om tegna mekna erbæg og vi vil gjørst og kyrsle heimamsjåne er bælokalt som vi lanser Og noe ved dero, vi arbeid og i Guds rujtje, så vil jeg først innelig etje til bøn. Så styrst jo akkara maver og i krist, og i ætlund til vi gjerra. Be i fyr lantun som av lantun starfalkun, og let, let mako særlja er ber akkara inn innfyr Guds trónum, så tar mei vare fyr av andanum, Och vi er kærleika og vustom vi meira. Vi er gav og god. Tja da må mått og treste til ötta leysar er bera tuin boska fram. Og let okko så standa vi li tarra og virska saman vi taim. Ta er vi sterskast. Og nu vi ta som fylaskap så er han jo av allstorun tuttningse og hver vil ikkje feien høyra til i en samanhengse og så vi er vi leist inn til kristne arbeidene, her vidt er og limer likam, ene likene, her Kristus er høtte. Kristne fellesskapen er i hessen tøyen under store avbjøringen kring heimen. Men vågnet in en takter, det er at man kan eiste en bia for et heimen utenfor landamorsk okkara. Og for jeg vente etter til det Vi er tilme allan frå allmenn og myndlagun, vi vet at vi er fyllt her heima. Så er støvan njog ein åndur, og vi vet ikkje om, edla, nei her, vi kom atur til deg og avvur så kjenta. Fyrir åndkran er det individuelle frals, utan fylaskap, kanska ein glotte og neivurlatte, og, og det er okkei. Okay. Men som tog i og mannene renna, så vil de mett, jeg vil eie at omvoksa støvna som er oi, beie som einstaklingar og som fellesskaper. Og hverje vel, for det er jo eist enn vil sagt. Og her er også jo om arbeidna. Eist enn antallig omsorgene fyre okkar sjolvun og okkar nasta og jesu koron tog. Einsamme, og fraståvan til kristna fællesskapen kan jo utvikla seg til en trobleika. Og når mank nærum hava vansi av er vi er koma i kyrstjua og møte vekna støvna, så er ein veksand jo snujjande vante fyrtui antlige løyvna. Hetta er å vere spurningar og vet also, eie i vitt alt som eia teka ustasta alvarskjema. Tui åttan fellesskap vi Jesus er er sambart bøybelen heldur ungen lúdur i Guds rujtje. Og það må ekki henda það her som næstan. Men spurningren er, om við er så mykje tilvida i om þessi viðskifte, er þetta gjerst okkum en, en sånn nei og er borin av kærleik og omsorgan fyrir lúi som eivleik okkara og, og næstans. Medmenneska er okken ikkje så fjerst, og mei an vi boi etter koppingar evnen og meira normalen omstøven til at hittast og viska i fjellaskapet, ja, fullt ut, så er jo vel ærer og nudjer møllager og gjør åttrøytter og i missionsarbeid. Motte kreativitetren finn ikkje enn meira luft under vengarna, så Røsland og i Øtlundsund og Fjellbrottene blei enn meira utadrata og enn meira vi kommer til. Og til åndje løgna, at trobojen.fo er en spennende og, som det sier, mennende heimassuja, som jeg personlig er ekkelig og spennende på. Mat godt åpne dere eier om, så vill vi virkelig så at det er møvelækker og lytter fire fotene dere. Og vokstren og hittjaren, leseren og lusteren til ølund, som enn meira fjöldbrøyton innehalde, kan u stoura mom, heita seinaste årene, skildast korona. Ja, så lais kan det genka. Her einhår letur atur, her åpnast ein åndur, og stoura, stoura töklet hikkare, og vi viska og stola trubo.fo og ein eller annan ått. Og fri tåse syndi meira om truboan, så er han viriliga ein vexande parstallar, vi nærum og oh, elmarskal møvelaikon, og samståndet er så uthørselig, og så maler at av og til einstakar menneskene just her til er stad, og det er passar vel sakta som fotur i hos Så vil jeg se, her i missionen men kan ha gott eia for samflagsgångtene, og her vi nutt som tørvar. Og vi går hon og gjør hon av gjør hon som brennande gjørst hon så hever arbeid vir mongon eg gagne heima som utalanda. Vi takk fyrir alt hea farna med vi kjenna njotuina og dirvokon til framtuina. Og hendan loten sik vi ikkje nekran hot er vi skulle undermeta. Hetta er at vi oppnå sinne er dirvokon Førn anna. Ha er jo eit lond ea bjånkom er mei avleikar, og vi positivon hokkbore konum vi eit jakkforon til mysjon, asså menkarhatt, lett eivara sagt. Og kva er ikkje verilig a spoila akka og vanta anna gott, gatt, ta eit a om samskifte, og troan etter at noe følger falsk ved glibåskapen som vi er, er og verer gods kraftlig frelse for kvendt han som tror. Og apropos troboen, punktet med FO, hva er det nå? Hva er det nå om en flere sted mot en arbeid kring landet? Ja, og e skal de bole den under kyrkselige heimamskjønene, gjør det uløver og i neiva tøkne, som i grunden ikke er så døyr vil vi ta ikke enn betur nok til enda malen som vi så feien vilje og se at vi vilja nå. Måtte dirve, nå og gjelder hokbor og halvdende ved en under øtlån tog som kyssler hjemme med sjånen, gjer og stenter fire. Og vi tar alt, alt som er grunn til å skamme herre og frelsene, Jesus Kristus. Og hertil har vi ångkant i hårst en glede av vittnesbord om av det halvhjerte av oss for Vi kjører ikke er vi noe støtt og i troende av togene og vi er mest av vøkstre. Hette er med en naturen for dere dvele. Og hvis vi ender og sørger på oss selv som kristen så kunne vi et ødsommer av en og annen hatt vera vi og i gods vaksra atlanon. om. er, er gaur, og enn all autløf frelsum, vaksdur og rukasikning. Er det ikke fantastisk? Vi sjåf hans her. Og ta i hokse med okkar erbæg i dea, så veidi vi visså, er vi til å ha utroliga mång og donalne folk til alt møvlet kring all Og vi takkse med, takkse fyrir alt av nivårande erbægje, skal den eisne være med bøn til ødel og i høyra. Bjøa det fram til tennast, Og vi er ikke i vun. Er god hever gåar atlaner vi tær. Han gjør vi vist om, styrkje, vi meira. Eins, og han tjever okkon er av tøy som vi skulle nøyta vel og tresslige, nær som fjær. Og ur rikvinna møvleikon kan siast, Heitar hentur fjolka. Lætt er å sagt. Men det kan hitt gåa år i eisen i Og nu er alls ikkje tog til å loka alt nyur vi korona. Nei, i grunnene er løtan okkara. Og troboin vi hans her er og fætlig møvleikon eier sjåvande av blomstra eins og vid heiljarsta uten atlat hennast og i takksemme fire herrene. Læt bakken, sutt jeg møbeleikar, bya om hos godt, til dere og så læt dere i ødden være leidt av Guds anta. Må Måte hette eisen, vil galdende fortsatt er vi skiften, Vi takk for alle trofaste djevarer, Og her er det særlige gaver, eisende, staurer, så vil jeg så løte og ta seg åpe og ærlige om dere er bjørnker. til der nødt til trobarnene og i videre og medelige gledfire, han er mangler en kroner om måneden. Og det er alltid vi eier en Og jeg vil si det såleis, Og stein fyrir hana gaua jóla gava til kyrsli heimamsjóna og i år, så haldi ég at við skuldu heldur bia um fasta gavar og hakka eir er fasta gavar. Og við vóun um ein gauan sunnan grundrakstur fyrir tjú og vil enn hana takka öllun djevaran svo hjerstallega, eisne fyrir tjú. Og i år kunde Østlid blive blivet negativt vekken av COVID-19. Hette at hun het, er alt til til å være ærløst her i Nesvik. Men vi hjelper pakken fra landen, så so fikk vi give over 600.000 000 kroner. Og det er bjerger dere år i år. Og det er vi da er sånn. Sera, takk som fyrt. Men, het er nei vann ein intøkka og vi kunno vant okkons som man har kjollfyllt sjo mesta år. Heta kjollt er om intøkknar vilja lakka nekk om tilmælene fra allmenn myndleikten standa vi. Og kjollt om vi ikkje hafa kunna tjive bauten og ungdomme og vaksen og gauar løtter her i Nesvøk, vegna farsvættena, så vilja vi tåg vere tjevande som røsla. Og som heim om sjön kunne vi velja djeva. Eist annan hot, og let me bæra nevna eit nytt og spennande tiltak, og vi skal sutja som eit viverande tiltak kring landet. Nå er det tver vikur farnarum, så gjerne tiltak seg heim om vera sandat vi altsins boande tiltak. Hetta er gleilig, og rujkande fyrir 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 vært af i alt hei i vår vi og hese fer. En som vi vil nå alle føringar og tro på i punktet om FOM, så er dere nesten all nøyot at komme fysisk kring landet og så leis knudda bånd og deila gleib og skap. jeg vil si at vil to med sjøen, ja, sosiala samver og, og vokster, kom så over vi ta i heima med sjøen er a er fer. Og det er en atter langt i januar har vi hørst. Hette best er best egnet å se av mange møvleikon at han er og nesten og vi og vi heimamsjån. Måte vi omgande vil kjenne som er røsla og folk og helde seg atter. Men heldur vi kærleika troar etter møvleikon er at deilat det beste som vi da finner giv av er herranen. Og jeg vil understryka og endertekka så vi deis nu kom og høyra meir om i kvöld God hevrana gaua atlan vi tær og tekka av hverandre nær som fjær og kanska eisne online og hvor ikkje spyrir jeg god om vi og i tøynon løyve Det er eia at som la gjerra og han sa lai jeg håndber avvokst god til heios og nastanon et gagnan Hør, han og jeg og sonen, han djevor, fyrir vi kunne djeva, og ta er det han og djevor avvokst, ja, og i lov ogkara. Hei, med den hoksa halde arbeidsene med kvært i større, enn å få lov i å være djevande sende på godsfolden og. signet signitet, og en utlånt helt her. Takk fyrir. heima mi sjans folk. Mana kvald de nuchin da mash, hei hövestur er fund i og kyrkju og mi sjans husnum og ærtjum. Heita var ein vanlig hövestur fundur, her mitil anna framløva av orsrokskapnun vera skronne. Støvan vi kovid nuchan som verilja hei jörst omse og i okkara grannalondon mersti fundin. Umrøtt vi her hvordan uikomna støva kundi avvirska årsmøtet som skulle vera trudjarvik og sjøytne. Två er etter efter vær var avgör tiden om um, att utsätta årsmöte i öasetta tog. Detta vær det i fyra tölta mars ta i samfällande för i dvälla. Sen har við livet vid hos i Allheims farsöt som har vår först så nekva bröjdingar visse. Arbetsfragrängen i år var östna mest av hosun. Heimamissionen er ein leikmannsrøsla, Og største persen av arbeidene innan rørslerne eru å regleli og tiltøk og møte som vi er helt ui og ut fra misjøns og månedshusen kring landet. Det er imest fra steg til steg hvordan jeg ikke er det som samles. Men, alt har vi alt til fjellags. Vi samlast om Jesus og gleder på skapen om at han gjør det menneske og at han løy og døye fire allar heimsins synder. Heimeren er djupt fatlen og synd, og atlun menneskjon tarvar og frelsar. Einasta bjergjink fire heimen er Guds einbarne sonur, Jesus Kristus. Tui ma sotar djeren av galkata, alt du i vera tea, som eikjenner arboi tja heimamishjon. Og i anna tui hefur haumamissionen oinans haft halvan annan truboara og i løntar tennastu. Hese truboara hefa veri til, veri vi til a stola taum o stebun og arboinun vi boane og fjollbroita arboinun annars. Paul Johannesson arboir fulla tui og han er raskur a vija folk og hefur oisne kypa fir i neggvon fjallaturum her andakter veri hyllnar. Østene har han haft andakter av trobå. Jeg var en høygård arbeid som trobå er i halva tog. Største parten av togene arbeid han via stola med kjønnsarbeid noen i sore. At se at hæsson så har han østene hatt bøybeltøymer og anna av troboene. Søvann til høymermisjonene er tatt knutt av troboeren, og troboerer har alltid haft en særlig løyklodt i okker av rørslo, og så løys er østene i det. Trubuarnir er jo virkner, og at rett er jo teljande møtetalen og husvidjanon, så er jo tar eisne utan teo a teka neka fra nøkrum. Best å ombå fire samla og rørslerna, og er det tar, og er det tar vi til å knyta stedbundna og landstekkande arbeid sema. Og i år har er vi visst seg mykje at trubarnan teo veri nek mest av støvende vid COVID-19, og tui hava at har ytche haft sonegvar husvigjanir, andakter og møte som tar at du yngst. Hetta hefur tau samstondes givetag mun møvelagan at vera mara virkner a truboan. Av størmøtnon og i höllunni og holse og i fjor, ver kon kjørt at fra 1. januari år, så setur haumamissionen 30 nudjar truboarar i starv til a glejast om at he hever mövlet at sett nudjar truborar og hesson taka vid gode fire. Samstonde som vid glejast, så må vid æsne stafesta at futsing restar oi til a litta hessar truborar. Hætti he nækka som, som vid medvust vi. erboi av i. A liggjur i hesson erboi er at u stagen fire sipon og jævla gavna til haima så so får vi det like høyde av rørslerne om å tekne fastan stål til nødt og trobarnar. Middel og er Eulauer Jakobsen ur Høsvig, som er setter halva tøy i Norsk Reimøy og halva tøy i Øslandet. Her er han er bare ut fra Sjømannshøymen og Østjene. Men årsaket av støvende vi korona, så har Eulauer ikke vært i Øslandet så gjerne Mars måneder. Og i sommer hever Øla og Skipa for i nekvån utemøtten kring landet. Karsten Fonsdal Mikkelsen av Skala er setter og i fulltøyar sterv. Han er setter halva tøya trubanon og halva tøy som møyra sibunden trubanon. Siden korona breit ut hever Karsten vere net trubanon bortre. Fra 1912 fjers og til han andeist 16. mai i fjør, var Karl Hansen blæstjør, blæstjøre av sundagsplanen. Han var så stått blæstjøre av sundagsplanen i samfunnet 23 år. Sundagsplanen har haft større avvarskene av folk, og til å nekke folk som er glede for a få sundagsplanen både inn om hårene. Karl var trofastere i tjenestene, og Og Georgiots størst erboi er a veri minne og karl. Landserboi t'ra Haimamishjón hefur i longri t'hui eitja föltsi til a bjaua si fram til t'hænastu. Hendan tanka t'hauk Jorgin Andreasen og Lorvig tilsun og bjaua si fram at vera frutuiai truboari t'ra Jørgen hefur tidji vi uppgaune at vera blæstjaure a sundagsplanun, umframt at han kybar fyre kampanjomøtun, som vi nevna haimamissionen a fyr. Aintuillig møtere vera a sande 30. til 25. oktober, og hon ednaist vel. Fyri rådginganar er til næstu møtere eru så smått byrja er, og møvlaugt er tja tær at vera vi og hér sum er boy. Patna og familie er skipa ut for pastar. Simpa e við skemma fyrir og juni me ein antin er er boy fyrir familiar chun og eldre. Patnan er okkara framtøy. Tøy hevur ta stóran tøtning, vi av vit hekka kom vel av tøymun og at vit geva ta heimun ta bestu sum vit hava. Gleybo skærpen um Jesus sum heimsins frelsara, og som besta vin badnana, som slegore Chasimba syr. Erla er samskipare fyrir badna- og familiearboi, og tjog nun åre samskipar hon negvar levur og tildök omframt at hefa samband vi sundaskulana kring lande. Landstøyme fyrir badna- og familier stóla vel opp om arboi, og eru eit virstje tøyme. Fra holvon mai i fjor, og åre i ut, Vær Maria Petersen ur foklafyrre ur starve som volontør kjå haima med kjønne, her hon størsta parsten av tøyene arbeide innan batna og familjeøkje. Fra 1. februari år og fram til sommarfri tøyna, vær hon i 30% starve. At se at arbeid hon innan batna og familjeøkje, så vær hon, saman vid vi øron, vi til a framløja trupotten av troboanen. Eittir sommerferina fær Maria Petersen til Danmarskar eit lesa socialpedagogik og diakoni. Undertøkgan fyrir tiltøknun som Simba og Åndenskipa 4 hefur verið séræg gæv, og i fjör væru allar levurnar fulltægnegar, er, og te var bøyjelisti eittir a sleppa vi til tiltøksne. Såløs vær eug gævun grundun yttsi og i år. 20. april støv grøyn og trjupånen om at atlar sommarlevnar var ældust der. Arin Algerin var teachin, so hatu vit veri ui samskifti við halsumyndlakanna. Vi hadde òsne samskift við tei asa repta om hvordan tei hugsa å agjera. Så gjerne melda av vi ut samstundes, så løsner at vi stau som ogn frontur. Talia bøtnen som kom av sundagsskola er støvot, En nødtjør sundagsskjøle er Bryjavur i Høyvik. Og 22. oktober var et innslag av Trubuanen om at i Kvalpa har vært en endurstående sundagsskjøle etter seks åra stegg. Fløyre kring landet er Øystene Kjipa Junior herr her Gau, men tæle og lovtøkene er fylgjør sjåvande årgengen. Så igjen i 12. august hever Johan Hansen og Rydvig som leser Trui Kåa at de er kån i Aarhus, væri i well, stærhuslærer til Heimamisjøen. Johan har haft imiske oppgaver innan Batna og at tro her han har han Anna har haft Simba, som er i smager sundagsskoler. Østene har Johan steg i fire, at kjipa og framløye simba hittet av større møtene når jeg er. Etter å i fjør etnaust større møtene vel, Størmøttene var i høllene og halsu i haun. Anso undanfæren all er, svo var kypa fyrir tiltøkun til alla familjina, svo løsner at familjan seman kunde færa á møte. Fyrir møtataumun som ikkje skilja førest, svo vore møttene løsne omsett lengst. Møttene vore strøymt, bøynløgis bægjå a trubuanon og a Facebook. Fløyrefyllde vi møttene omveis strøymingsina. Enn per til at hitja etter størmøtnen a, a trubøyen.fo. Vi takkar taim og og i nær omkvarven hon, som å øyne annan hot, hjalt og til, vi taim og mongo praktiske oppgaven. Størmøtene er okkara størsta øynstekka tiltak, og størrfølgjene er øyne størst reus og takk fyrir torra arboi samband vi størmøtene. Heimamisjonen er ein rörsla og það var begge gleiligt og spennande að suttja hvordan mong folk væru i rørslo og gjolta til vi neggu uppgaunum i sambandet staurmøtne. Vi gleast oss ni om um at negg folk møtte upp til møttene og sundagsskjóla. Það var omvann fyrir 3000 folk til samans sánaie og i høllin i Holse og i Havn heita vikerskifte. Og i år skulle staurmøtet være a skvala Men hetta lært sig ikki gera og skrekka av covid-19. Tui er møtne einans anetnum og jar. Eg just vær at halda fast við somu stærsetting, so leys at um gut vil og við leva, so verra stór møtne næsta ár við hollunni á skóla. Hvørst fyrsta skjermas misjónan hevur runta hundra 100 árina, so er nekk vissjema innan skjermas Torleif Johannesson er ansamadler sjömanns truboare, men han fer nek bors rur. Han er framvegis agruiden etter moira enn 25 år i hessun starve. Særlig er han raskur av vidja ombor av skip og bater, omframt at han òsne hever nek møter og er virkjen av truboane. Landstøyme tja sjömanns misjonene stolar vel oppunder arboi tja Torleif. Torleif. Og i mai fikk landstøyme Nudjan Forman, Kari Henriksen av Nese, tåg vi etter Gunnar Nattestad ur Sandavai, som hei veri formaur sujan i februar 2014. Hauast korona hever avvirska nekv, så hever Torleif vidja ombor av nekvarbater og kyp. Kvinnestevnan var i år avlust, og fyrir jeg stola oppunder erpøy kja sjåmannskvinnerinkunum, kvinnerinkunum,

Jakob Erlingsson Petersen er formar i landsungdagsnevntene. Saman vi hinun i loon stender han av åtta fyri felagsarboinun og skipar tea. Ungdagsleverna er fytla negv og størst arboi veri lagt ui tear. Og i år hava ungar ungdagslever veri. Til er um umroande er at ungdagsleverin veri upplardur ui biblina som er guds livande og sanna år. Læran og læru tilvidanen mittlen dei ungu í nærka sum landsundans nærmten arpoir vi. Og í fjør vi kjær Robert Blatt av Bibliuskainum og ta ver pastor av skronne til leiar ungdomnum. Um at Felix ungdoms møtte ver leiar kvalte av Bibliuskainum. Og í sumar skipa í heimar missions ungdomur eisini fyrir attachment HMO lesur Bibliuna. Her alt Markus evangelie var jøkning ginge vi vidt jo andaktum. Og samband vi ungdoms er òsne verst a nevna at bryblio lesi atlanen kompas fekk nudjan ridsdjöra i sommar. Bjarki Johannesen av Toftun taug vi etter Jakob Justinesen sum bryg i kompas og hefur veri ridsdjöra søynast og tutsju arne. Orlia er og nek tiltøk ui i levehusen i Nesvik, og til nek folk som har er glede av hæsson huset. Omframt okkar er egnu lever og tiltøk, så er og nek var bygda lever i Nesvik kvart år. Til et hui områande at vi kjenner levehuset som okkar er felaks okken, som vi drar gau og røtja vel. Siden i mars måneder har vi ångar lever væri i Ankur Øynstekker Seterskjøle hever til å være, og de fra Børskap Høyskole vidt og Øysten her og i Nudje Levehuset er bygd til Vissheim, og de hever vært underlitt at huset hever det tømt så langt. Av tog at levehuset hever vært tømt, så er det løy og inntøkner negv minkar er. jeg. Vi søkte om fortjærlig en fra landet noen, og finke fortjærlig en stål 440.000 krævner, som muna vel. Vi ubyggjynsne hafa vi finnse holdt erar mølløkar. Men teir områande a er vi ikkje gløyma nøyværande hús. Teir her teir flestu færa gysta. Teir her ea er mætaren veri djordur, og foltsynet færa etta. Teir områande er a vi røtja leve húset Kontan til vi løyka halt er allto i avmarska. Men det er gleder litt av suttja folk kunne vera vi og hjelpe og i tøy som er at gjere i husen. Og nek er det de som tekka og en hånd og beie vi til handalige som hjelper folk kokkar og løyere ta lever er og til imest anna. Tei og i oi øsne og en ståra tøkk, tog utan tei, ber ikkje til a reka levhjuset. Men okkun tørvar fløyri hendur. Sjålbåtna erboi at gjerra kæmarslånna lydna er komi vel av eis, men enn vantar nekka ui. Her er ossne brug fyrir föltsi som vilja tekka og tekk solos at erboi veri liot. Goddun ui levihusnon i er la, og her koma folk som kanskje itche hafa så lagt vi a koma ui mysjons og møgnesius kring landa. Tui hever heita huse ein tuiande leiklut ui okkar a misjón at noa folk vi glei i borskapnon om um Jesus. Ui fjör heist, fjör og i fjör hest fyrir bægi Taurun Poulsen som var hjálpar folk og tauksar av rakstrar og fyrirsitningar uppgavun og Jens Pauli i Dele som var húsavörur ur starve. 22. oktober i fjör bryg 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 Levehiusi er sera størst, og hiusa vore nun tarvar ofta anna jollbandi hond, so heri er ur ruidgir möglaikar a tæna. Ollt af slea ore nun t'o haima missioni er at möta mennesion her teg eru, og i dea er teg an verilodge at støstu pasteren eo falltionun bruga stauran paster eo tuegne a netnum. Tue er missiona a trivboien.fo ein tuiande tøyende pastor av åkere fellagsarbeid. Og i støvende vi korona, så har vi tro på haft ein tuiande tøyende løyklot. Ta i det ikke være at samlast, så kunne vi drøkke ut ved glede i båtskapen om omvist nøyte. Folk kunne sitte hjemme og i støvende og være av møte. Så løs virke i tro på inn i tøyene vi lever i. Heimasujan trubojen.fo veru vel vitja og hon hevur umløy 13000 vitjanir um mann. Av hesun eru 30% sum vitja sujana um veis ana fertelfon. Aldursbalkrun at heimun sum vitja er blandaur. Heltin er haltrus og eldre, medan er eldre, meðan 16% er 25 år og yngre. Vidjanar er øysne ur ödla landen. Mittel anna kan jeg nevna at 90% av tøyma som vidja truboan er ur bosidande ui haun. Av Facebook hava nastan 3000 folk dama Facebook-sugina tja truboan og såløsnar røkka vid lengt ut. Truboan er øysne av Instagram her 800 folk hava sett her som hever dolt søy nasta Sjóni hesta 2018 hevur Össur Kjölbro røkt starve sum Mila Loyare at trubanum. Og í september seyi Össur sé í starve og nú 21. oktober vær frafangar løtta fyri Össur og í leivi hjá í Nesvik. Karsten Mikkelsen hevur Sjóni og januar brúkt sunna tøy at trubanum. Jakob Justinsen sum er í 20% starve Som samskiftis folk er òsne negv tilknyttur truboan. Svigjane 1. februar hefur Bjarta Berstelsen av Strontun veri volontørur av truboan hon. Hon fram til årsskiftet. Hegin Arge ur Klagsvig er 65% av truboan hon. Hegin bør semar vi familiene og i Kjeppmanahavn. Uppgaunar a trjubuanum er og negvar og til neg folk som hjolpa til vi hessum. Kvöndiga kjemran andakt ut og til negv imisk folk som skriva hessar andakti. Øysnir og fløyri podcast, video-andaktir, vittnesbúrar, bibliotøymar og møter at finna a trjubuan. Til syr er gleiligt a folk senda okkun tilfær som vi kan leggja ut. Trubojen er malgagne til heima misjonene, og vi vil ja fortelja tøyende ur ødlo landene. Tøy vil jeg høyde av ødl om at heva trubojen vi og i tankene ta og i øytkvørst er og i lokala misjons et la møgnetshusene, så løys at vi òsne kunne fortelja tøyende a trubojen. Og i var var ein omsøkn send til Kristina Stålsgrunnen Borgfonden om stål til eit færbarst sjåarpsstudio. Truboen fikk 250.000 kroner ur stålsgrunnen. Fyrir røkka av mål så var byi om 50.000 kroner eit trætt, og eitter fagund døvun hadde lesarne kja Truboen ståla vi hese uppad og mår. Takk fyrir det. Vi hes ju utgjer hava vit mövelöga at ferast rundt landet og teka tiltök og møti upp som vi tsujane kunne senda av trubuana. Stormötni og jaar er, er og tidsin upp vi utgjerne som trubuana er nu øyir. Tannastnar av trubuana er nekvar og tu hefur mövelöga at vera vi. Vit vilja så fegin av trubuana at lesarnir av trubuana Øysten er vi til å mynda tro på at han kan mennast og vera møyra vidkommande. Høyma misjonen hever samstarvs avtaler vi fløyre danskar misjonsfellagskaper, så løs er vi kunne senda føringar ut og gjøk noen tøyr. Fyrre år var òsne samstarvs avtaler gjørt vi Mission Afrika. Hvaðast heimur mi sjónan, ikki boin leiðs her við nakran, út sending út til altjóð mi So eru fløyrir sum hava tilknøyti til heimur mi sjónna, út til yu mi sjón, amtan sum trúborar Kristiana og Johannes Finnsson og börnunni eru trúborar í Tanzania. Birita og John Timothy eru trúborar í Japan. Silas og Juliana og bøddene er troboarer i Mongolia, Kem og Ernst Magnussen er tjaldmækkarar i Thailand. 28. september i fjör var utsendinga godstendasta og i Skala kyrkjo fyr Elisabeth Paulsen, som tjog no fællaskapen Téan Afrika og i samstarve vi Promisio er troboare i Liberia. A tret hésum så hefur hama missionen eit grønlands tøyme omframt at vi stola kristne og sjøvarsrasene satt skjei og i mye estre. Og en omsøkn om at gjerast partnare og satt skjei ligger á båren hun, og, og vi hon hun vantande gaukjent søttni i Til at gledast om undertøkene for i arbeidene som satt skjei gjer. Og hver åre samla bøtten og i sundagsskolen kring landet nekvar 20.000-tals kroner inn som færa auskjørt auskjørtar vi, vi er som futsalige stål til satt seg. Vi har som arbeidet vær alt sjåa med sjåen lagt inn i hjørstene av akkara minst. Heima med sjåen er òsne pastor av OM, Operation Mobilization, og har vært tvei umpå i OM-lorslene. I OM er og misjøns møvelagene nekver, og flere ung Gjera bruk av hesunum ovelaga. Med sjønsbojini er og gråi, fære og gjeri alt falkaslå til lærarsvåinar moinar, sier Jesus. Og her gengat hei unko og åtta. Eg kann ikkje nevna OM utan at nevna Tynstryd. Og i år var ongyn Tynstryd leva i Tysklande og i stegin var kypa fyr Tynstryd levun i Førjun. Her tuddjo lever vore kring lande när om tusen folk tog och ein ett annan hot loot i Teen Street i sommar. Här i er mitten flöjre ur hemma med kärna. Vi fyrir sidingsne teker Susanna ser av bøghaltenom, og, og taura er skrivstofalk, boar og i parstuja starve. Avtala er gjord vi spekt om at røtja tært tutningar mest og futjar løyjara oppgavnar. Sodni i år fer tåra og i bandspore er feilig. Hetta var ein pastor av til daglig arbeidning som særlig av og landstøyme standa fire. Men negv, tiltøk og endamal er jo alls ikkje nevnt. To i til samans er jo vidt sera mong som er virkjen og i kyrkjelige heimamisjane. Otan öllt hei kjallbåtene som ikkje er jo nevnt vi navne, hadde negv flest hat du dei flestu tiltøkjuna veri ómøvli a skipa fíra. Stóra takk fyrir gott samstarv all sumu. Hovustøyra, støyra kring lande, stærsfolk, frøytøyar stærsfolk, landstøyme, annar og nemter um framt tei manko til fastar tænastur og til atvendandi ella einstakar uppgávar. Sjáman eru við ein rørsla Og akkon er lite oppi hente av boa Jesus Kristus og han krossfesta. festan. Evne fyrr staurmøtni og ær er oi Kristu. Tjennastan er staur, og oppgaun er nekkvar. Men vi må ikkje gleima at det er oi Kristu at vi tjennar. Vit og i honom, og han og i akkon. Til er han som eier voinkæren. Vit er og arbeidsmennene er. Jeg vil tog enda vi en vers og år Korint som løysur okkara er og i Kristi. 17 Korint 5, sier han. Tog, om okkar er i Kristi, er han nødgjør skapninger. Hitt gamla er fære, så i teg våre nødt. God sikne okkar nødt.